Poleni bonse mukwai konse kuntu muletumfwila pa Radio Zambia. Niulelanda kuli imwe nine munyinenu evangelist, pastor, elder, teacher Mutundu Mweshi. Wenshiku wingi twapwa n'abana bakwa Lesa muno mu Zambia, mu Congo, Tanzania, Malawi, Birmingham, Kenya. Bikeni kwa mano uko tuleya ni kukusuluka kwa mulumbe wa kubomba kwesu. Tuli mwibala lya Getsemane, nalimyeba nati January yonse twalapwila mwibala lya Getsemane. Ilelo katubulepo ekya namba 4 mwibala lya Getsemane, twalibulilepo ifintu 7 ifyali mu lukombo ulo Yesu atimine okunywa mwibala lya Getsemane. Elyo twalibulilepo ubusalo ukusala mwibala lya Getsemane, kupanga obusalo mwibala lya Getsemane. Kandi twalibulilepo n'amabumba yatatu mwibala lya Getsemane yasanguka amabumba yabiri. Lero katubulemo ikya namba 4 na tutale tubelenge eryo tutale tubelenge eryo nomba tukonkanyepo ipepo. Tulebelenga Luka 22 pa verse 47 epa lya mashiwi twalatendekerapo twalafika na pa 54. Luka 22 muleumfwa ndeisula n'amapepala yaleumfwika okushininkisha ku bana bakwa Lesa okutila ndebelenga mu kipingo. Ilyo akili alesosa, moneni kwaishile ibumba n'owitwa Yuda uwa mu bekumi na babili abalemutangile alebatangilila. Wene apalamine kuli Yesu kukumufyompa. Lelo Yesu atile kuli wene, we Yuda, bushe ulefutukila omwana wa muntu kukufyompa? Awe amushingulwike pakumone chileisa apona. Batile, mwe shikulu, bushe tulekoma ku lupanga? Kabili umo pali abo akomene omusha wa kwa shimapepo mukalamba n'okumukwampa okutu kwa kulyo. Lelo Yesu alyaswike ati, lekeni. Kabili amwikata pakutu amuposha. Elyo Yesu atile ku bamwishile bashimapepo bakalamba na bamushika betempele na bakalamba, bushe kwati ni pa chipondo epo mufumine nempanga nenkonto? Akasuba n'akasuba ilyo nali na imwe mwitempele tamwabikile amaboko pali ine. Lelo ino ni nshita yenu kabili ya maka ya mfifi. Awe balimwikete n'okumutwala ku ng'anda ya kwa shimapepo mukalamba, na Petero alakonka akatalamukila Lesa pali amashiwi yakwe. Amen. Tulepepa mwe Lesa wesu twamitotela pepalo lintu mwakwata pa chalo cha Zambia. Bakateka bonse abateka pali chino chalo pamulandu weshineri loleshapo pamanda shabo. We wakwata echibukisho n'emirimu entu bakubombele utunono fyo tubachitile mwibuku lyobe lya chibukisho loleshapo pali bakateka bonse. Na kateka wesu ulipo umutungulwe na washale na rekodi ituntulu mukati k'ebuku lyobe lya chibukisho lyolu. Twatotela pali ba minisita bonse abatekapo ekyalo kino n'abaleteka mu Kongo na mu fyalo efichindika ekyebo kyobe nabo bene wibasha ubapeereko epaalo limo lini. Abakankala besu muno mu Zambia, ishamfumu shesu muno mu Zambia, Wishilekapo fye shonse ishatekelepo no kukwata ulubali ulwa kucingilila icebo cobe, nangu tabakwete ulubuuto lwa bwishibilo ubwingi, ibukisha utunono tuntu bacitile mwi buku lyobe ilya cibukisho. Natotela ngo mubomfi obe na babomfi banandi abo tuli nabo kunshindika mu Radio Zambia. Ubapaale nabo bene, ukuleka bonse tukwate icakaniko mwi paalo ilili muli Kristu. Amen. Ilelo ishiwi tulebuulapo lya mu vesi 53 ilyo Yesu alanda ukweba ati, Ubushiku no bushiku nali na imwe mwi tempele, Tamwatambike amaboko pali ine ukunjikata, mwalifililwe ukunjikata. Nomba ino ni nshita yenu iyakutila mubombe na maka ya mfifi yabombe. Ino ni nshita, mu Cisungu abati, your hour, but the hour and the power of darkness. Cinshi twalabulapo mu Getsemane? Twalabulapo Satana tacita kantu kano fye Lesa amusuminisha. Satana takatali acita akantu kano fye Lesa amusuminisha. Mwilaba nangu ifintu filubane mu mabuteko ya calo, Lesa nakwatamo ulubali ulwa kukontolola ifintu ifi. Kabili efyo tubelenga muli Busokolo chapter 7, ba malaika 4 abakontolola imyela ipunga pa calo, kwaimine malaika uwa namba 5, abilikishe ishiwi ilikalamba alefuma ku kabanga, ebele ikatilileni imyela, hurt not the earth, ikatilileni imyela mwifyengapo icalo, tusuke tukakatike abasha ba kwa Lesa pa mpumi shabo. E kweba ati imyele ipunga pa calo na mafya ne nkondo na malwele, Lesa alikwata ulubali ulwa kukontolwelamo imyela. Na apa pene Yesu alanda ukweba ati, Nomba yafika nshita yenu, awa yenu iyakutila munjikate, na maka ya mfifi nayo yapeelwe nsambu. Satana tacita kantu. Mwe baletiina Satana no kupepa Satana, Satana ni agenti wa kwa Lesa, no mwine taishiba ukwebati ni agenti alebombelako Lesa ukufikilisha amasesemo. Ni nshita ishingi ilyo Yesu afyelwe pa calo isho Satana afwaile ukutila engepaya Yesu. Mumone ilyo Yesu ali munda, Satana alengele Maria ukutila bamukane kuli Joseph pakutila abantu bamutobe amabwe ukulingana na Amalango 22 verse 23 na 24. Na mayo na cisungu nga acita ubulalelale no konaula icisungu kumupola amabwe afwa. Muli Mateo 1 verse 18 ukufika ku 25 na Malango 22 verse 23 to 24, Satana alefwa Maria bamupoole amabwe elyo Yesu afwile munda. Te ico ceka, pa myaka ibili Herode amona ati nabamubepa aba mano, atuma amasoja ku Betelehemu, kepayeni abana bonse abanono. Mateo 2 verse 16 ukufika ku verse 19. Alefwaya abana ukufuma pa myaka 2 ukuya pa nshi e mwepaile Yesu Kristu, ico afilwa ukucita. Mu mu matololo, Satana abuula Yesu ukumutwala pa muulu we tempele belepona balekwanka pa kutila aikonto lya molu afwe. Mateo 4 verse 5 ukufika ku verse 7. Elyo Yesu Mwe fibusa finandi, ilyo afumine mu matololo aya ku Nasareti uko alelelwe, aingila mu sunagoge ukutampa ukushimikila. Ubushimikilo bwa ntanshi ashimikile muli Luka 4:16 kufika ku verse 30, alanda ati, Ililembelo nalifikilishiwa ilelo. Elyo abeba ukutila kasesema tapokelelwa ku ba kumwakwe. Bafwaile ukumupoola amabwe, e kumubuula bamutwala pa lupili ulwasansama bamupoole amabwe afwe. Yesu afumine pa kati kabo. Ndelanda inshita ishingi isho Satana Afwaile ukutila engepaya Yesu, nomba tasuminishiwe, teti acite ici. Ilyo. Yesu aeba ati, Ine na Tata tuli fye cimo cine. John 10 verse 30 ukufika pa verse 33. Bafwaile ukumupoola amabwe abati, Te pa cisuma tulekupoolela amabwe, lelo iwe pa kuba umuntu waitunga ukuba Lesa, epo tulekupoolela amabwe. Ilyo baletele Maria Mandalena kuli Yesu Kristu muli John 8 verse 3 ukufika ku verse 11, Bamwikate bamweba, Bushe uyu mwanakashi twamusanga fye mu bulalelale? Ifunde lyasuminisha ukumupoola amabwe pakutila Yesu nga asuminishako eo bapoole amabwe. Intention yali ya kwipaya Yesu, te Maria Mandalena iyo. Elyo ica kulekeleshako ni ici cacitika twabelenga muli Luka 23 verse 53. Yesu alanda ukwebati, Ishi nshita shonse twapendawila apa mwafwaile ukunjipaya, nomba tamwanjipeye iyo. Naleshimikila na pa lwalala mwi tempele. Nomba ilelo inshita yenu, the hour and the work of darkness, naifika, inshita no kubomba kwa maka ya mfifi nakufika. Nomba njikateni. Umfweni mwe bana ba kwa Lesa bonse muno mu Zambia, Congo, umfweni. Lesa elya alapela Satana amaka, mumone ukwebati ukutula mu Getsemane uku tukalaya ku ntanshi, mumone fyonse ifyacitike kuli Yesu efyo Satana alacita ku Bakristu. Yesu Kristu kabili alatanikwa mu Bakristu, e kwebati Yesu Kristu mu Getsemane, inshita yafika. Satana amwikata ukupitila mu muKristu Yuda Iscariot, uushaiminine bwino. Ukuba umuKristu nomba tawaiminina bwino, ishina webo na ine ilyo twabulako, nimwe mwalaisafikilisha aya masesemo Kabili mwalaisafikilisha aya masesemo mu bubi, pantu webo caweme nga tawafyelwe. We walipo no mu Kristu, elyo wafwele fye mpapa ya mpanga mukati uli mu mbulu. Webo caweme nga tawafyelwe, e mashiwi Yesu alanda pali Yuda Iscariot, Mateo 26 verse 24. Satana alapelwa inshita iya kutila ateke. Balamupela 1 hour. Mwilaba Yesu alanda ati the hour, inshita yakwata ifiputulwa 7, yakwata ama hours, umwaba ama minutes, umwaba na ama seconds, shitatu isho. Elyo aya ama hours eyapanga ama days, shaba 4. Ama days eyapanga ama weeks, shaba 5. Ama weeks eyapanga ama months, shaba 6. Ama months eyapanga ama years, shaba 7. Inshita yaakanishiwa mu fiputulwa 7. Ekweba ati Yesu pa kulanda ati the hour naifika, inshita iyakutila munjikate nomba. Mu Getsemane twatendekako ama hours ya kupwa kwa mulumbe wa calo ukutula apo Yesu bamwikatile ukufika ilelo ndelanda. Tuli mu ma hours ya mulumbe wa calo. Uko tuleya ni kuma minutes mwe bena Zambia. Uko tuleya ni kuma seconds mwe bena Zambia, Congo, Tanzania, Birmingham. Umfweni. Tuleya kuma minutes na ma seconds. Aya ma hours ya mulumbe wa calo yatendeke mwi bala lya Getsemane, emo yatendeke. Na imwe mwe baKristu mwe balekonkanyapo ishina lya buKristu, na imwe mwalaikatwa mu ma hours aya mulumbe wa calo, emo mwalaikatwa. Umfweni ukulanda kwa cipingo cilelanda muli Busokololo chapter 17, calanda amashiwi aya, calanda amashiwi muli Busokololo 17, aciti shani? Verse 13. Natubelenge pa verse 13 pali amashiwi aya: These 10 kingdoms shall give their power and authority to the beast. They will fight against the Lamb, and they shall rule. Verse 12, the 10 horns you saw are 10 kings who have not yet begun to rule, but who will be given authority to rule as kings for 1 hour. with the beast. Na Baibo yalanda mu Cisungu kutila ishi mfumu ikumi, ishi nsengo ikumi ni mfumu ikumi ishikateka pamo ne ciswango pa kashita kamo, ora imo, 1 hour. Mwilaba iyi 1 hour e ilya yatendeke mu Getsemane, e ine tuleendamo na Abakristu balaisaculako pa kutila twingile mu ma minutes na ma seconds ya calo ne calo capwa. Mwebo mulemona mwe bena Zambia, namona ifyo ifintu fileenda ulubilo, inshiku ne myaka ifyo filepwa ulubilo. Mulandu wa kutila tuli mu ma hours ya mulumbe wa calo, na mwe baikwatako ishina lya buKristu tulebomfya hour intu Yesu aiketwemo mu Getsemane, eyi hour iyalapwa mu kwikatwa kwa baKristu ilyo ishamfumu shalaikatana pamo ukupeela amaka ku ciswango. Mwalanjipusha muti iciswango cinshi? Daniel 7 verse 17. Ifi finama 4 fintu mwene fine mabufumu yane ayakema pa calo. Verse 24, Kukema ubufumu ubwalenga shine, ubu bukapusana ne mfumu shonse, pantu bukanyantaula icalo no kucilekanya. Ubufumu ubwalenga 4 buntu Lesa apeele amaka ya kuteka icalo conse. Namba 1, bena Babuloni. Namba 2, bena Medo-Persia. Namba 3, ma Greeks. Namba 4, ba Roma. E bufumu bwalenga 4 ubwa mabufumu yonse pa calo yalapeela ubufumu. Elyo Daniel 7 verse 24 yalanda ati ubu bufumu bukapusanako ku shamfumu ishatangileko. Mulandu nshi ubuteko bwa ciRoma, ubufumu bwa ciRoma bufwile bwapusanako ne mfumu ishatangileko? Umulandu uli fye unono. Ilyo abena Babuloni baleteka mwe bena Zambia, Yesu talafyalwa pa calo. Ilyo abena Medo-Persia baleteka mwe bena Congo, Yesu talafyalwa pa calo. Ilyo ama Greeks yaleteka mwe bena Birmingham uko ku England, Yesu talafyalwa pa calo. Ilyo aba Roma batendeka ukuteka, Yesu afyalwa mu buteko bwa calo, no kwenda pa calo, no kutanikwa pa calo, no kufwa pa calo, ukushikwa pa calo, ukututubuka pa calo mu buteko bwa ciRoma. Ubuteko bwa ciRoma e bwaikete ku mulopa wa kwa Yesu, e bwamwene uko Lesa afumine mu mulu no kutandalila icalo no kwenda pa kati ka bantu. E co bwaba buteko bwapusana ku mabuteko yonse. Na mabuteko yonse yalapeela amaka ku bufumu bwa ciRoma e bwalateka 1 hour. Mwilaba, Satana nga tabamupeele amaka, tacita akantu. Ku kulekeleshako kwa mulumbe wa calo cino, Satana alapeelwa amaka aya kuteka ifyalo fyonse, ifilonganino fyonse, amabuteko yonse. Nomba ni 1 hour ilya yali mu Getsemane e iyacita na extend kuno kwi shina lya buKristu. Elyo mumfwe Zambia ni Christian nation. Mwebwe apo twainika ishina lya buKristu, tuli muli 1 hour iyo Kristu aculilemo. Nga kuli icalo umwalacitikila ifya-afya mu mulumbe wa calo, muno mu Africa ni mu Zambia, pa mulandu fye we shina ilya buKristu, Zambia is a Christian nation, mwalacitika ifya kupapa mu kati ka calo ca Zambia. Mwalishuka mwe bana ba Mfumu. Kanshi inshita iya kusuminisha Satana ukutila abombe ni mu Getsemane, emo bamusuminishe. Ibala lya Getsemane elyo Zambia yalaingilamo. Nga mwaumfwa ishamfumu pa calo shatampa ukupeela amaka ku baRoma, nga mwaumfwa ifilonganino pa calo fyapeela amaka ku baRoma, nga mwaumfwa amabuteko yonse yapeela amaka ku baRoma, Mwishibe ukweba ati awa iyatendeke mu Getsemane yaya mu kupwa, ninshi twalaingila nomba mu maminesi ya mulumbe wa calo umwalacitika ifya kupapa. Ico nacilafwaya ukulanga abana ba kwa Lesa bonse muno mu Zambia na kunse ya fyalo, kubalanga ukweba ati ni mu Getsemane emo awa yatendekele iya kwikata Yesu. Eyi ifikile na ku nshita iyo amabufumu yalateka pamo ne ciswango no bufumu bwa ciRoma. 1 hour ili nomba ukutuleya twalatendeka ukumona ifyalatendeka ukucitika ilyo hour ya shamfumu pa calo ukuteka pamo ne cibanda fyalapwa. Bushe muletutuma apo muleumfwa ici cebo? Tutumeni mwe bana ba kwa Lesa. Kateka wandi, mwe shamfumu shandi, bakateka bonse ne mfumu shonse, tutumeni. Mwalipeelwa 1 hour. Mumone apo yafumine mu Getsemane ukufika na pa nshita ilyo ubuteko bwa ciRoma bwalapeelwa amaka, pantu e buteko fye bumo ubo Yesu aendele pa calo. Lesa ukusanguka umuntu, aenda na bantu no kulya na bantu, ne cibumbwa capeelwa amaka aya kwikata kabumba pa mubili. Ukwipaya kabumba icibumbwa ni mu buteko bwa ciRoma. E co babwebele ati ubu bukaba buteko ubwaibela pantu bwena bukakwata ne mitekele ibili, ubuteko bwa ku mubili no buteko bwa mipepele. Fibili e fikaba mu buteko bwa ciRoma. Amabuteko yonse aya pa calo yakakunkula, yafwile yakunkula ku baRoma. Ifilonganino fyonse pa calo fifwile fyakunkula ku baRoma. Ifi nga mwafimona filecitika, mwishibe ati awa ya calo cino yaya mu kupwa. Tutumeni mwe bena Zambia, tutumeni kateka wandi, tutumeni mwe bakankala, tutumeni mwe masatanisi. Satana ba awa yakwe yalapwa iya cibanda ukuteka icalo cino. Na reason why bengamupeelele iyi 1 hour iyafumine mu Getsemane elyo ateke ne sonde lyonse, ni ico kuli fimo ifibeleme mu buteko bwa cibanda ifishilasokoloka. Lesa afwile amupeela amaka asokolola fyonse ifi pakutila umuntu ne cibumbwa pa kukandwa akafukame ikufi lyonse ukutila, we Lesa, ubupingushi bobe bwa cishinka. Bushe tamuletutuma? Lesa abomba ne nshita. Mu muulu mwaliba inshita. Nga yafika, nangu ni Satana teti aileshe. Uku konse alefwaya ukwipaya Yesu, alifililwe. Mu Getsemane bamukakula. Nomba the hour and the power of darkness, darkness ni mfifi, ni Satana, fyakakulwa. Ndefwaya ukwisamila nga nomba ilyo amaka ya fibanda yapeelwe insambu, mutendeke ukulolesha ili nomba tukafumya Yesu mu Getsemane, ifyo aendele ukulanga amaka ya fibanda ifyo yaba nga yakakulwa. Mwiteyanishisha uyu mulungu uleisa, inshita napeelwa yanjeba ati pano pene wabala nga awa yatendeke mu Getsemane, eyi yalafika ku mabuteko ne filonganino ukukunkula ku buteko bwa ciRoma ubwaikete ku mulopa wa kwa Kristu, mwi shina lya kwa Kristu. Amen. Tulepepa Lesa wa kwa Israel, ndi mututu fye umwine mwine, na mashiwi yakutila mbikemo ifi fintu fyumfwike ukufika ku mitima ya bana bobe muno mu Zambia na kunse ya calo, nshikwete na panono. Mutunono fyotu lepula imitima, fyebo fingile kuyafikapo fingekala mu mitima ya bana bobe abacindike icebo ici. Natotela pantu mwaumfwa kwipepo ili, na bana bobe balaumfwa icebo ifyo ncumfwile, mwi shina lya kwa Kristu. Amen. 097 953 55 47, Pastor Mpundungushi. 096. 5177 605 Airtel MTN Airtel MTN Pastor Mpundu Mweshi 095 64 17757 Zamtel Pastor Mpundu Mweshi. Mutumineni uyu mulungu wapwile ama provinces ukufika kuli 9 yalitumine no kucita respond ukutila tuleumfwa icebo. Eshuko na ine nkwatako ukwishiba ukutila Radio Zambia ilebomba ifintu ifikalamba. Lesa amipale mwe bali ku radio, Lesa amipale mwe buteko bwandi pa kukwata uyu mulabasa naucindama mu mwaka uno ne myaka ileisa ku ntanshi nga twacita ifyo Lesa alefwaya muli Kristu. Amen. Mwana wa luse.